بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца. Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: хӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, нийса хила долу, бакъ хила долу дош алалаш, АллахӀ Дала Ӏамал тайийр ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна, Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилларг ма боккха толам баьккхи-кх цо. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала и толам баьккхинчу тобанах дойла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала Шена хастам бечарах дойла вай. Мел дукха Далла вай хастам барх, Дала вайна делла хила долу ниӀматашна хастам балур бац-кх вайга. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла-кх: «سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك سبحانك». Я АллахӀ Дела, массо а кхачам бацарх цӀена ву Хьо, Хьуна бан ма-беззара хастам бан, Хьуна бан ма-беззара Ӏибадат дан, хастам бан гӀора ца кхочу тхан. Ахь хьо ма-хаставара ву-кх хьо, я АллахӀ Дела, олуш хилла-кх цо. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала чӀогӀа къинхетам бина вайх. АллахӀ Дала чӀогӀа дукха дезаш хилла вай, вай гӀийлалле ца хьоьжуш. Денахь, буса а вай летош долу къиношка ца хьоьжуш, вайгара ледарлонаш ца хьоьжуш, АллахӀ Дала цхьа беркате хан дӀа ма яьллина, цунна тӀаьххье кхин беркате хан йоуьйту-кх вайна. АллахӀ Дала вайна и дӀаяьлла йолу беркате мархий бутт, Цо вай даг чохь йитина йолу и беркате лар, вай даг чуьра дӀаялале, кхин беркате хан тӀе йоуьйту вайна Шен къинхетамца. ХӀунда йоуьйту шу иза аьлча, дера ю, само ечуьнга само яйта, дохко вала лууш волуш верг дохко валийта, нийса некъ тӀеверза гӀерташ верг нийса некъ тӀеверзийта, цунна аьтто хилийта, АллахӀ Дала и беркате хенаш хьалхий тӀаьхьий, хьалхий тӀаьхьий тӀейохкуьйтуш ю-кх вайна. Вай Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уммата шен хан дуьнен чохь йоккхуш йолу хенехь, кӀезиг хан цара хиллехь а йоккхуш ерг, амма АллахӀ Дала беркате хенаш елла-кх вайна. Иштта вайна Дала елла хила йолу оцу беркате хенах хӀинца вайна кхана тӀедогӀуш долу Зулхьиджа беттанаш, Зулхьиджа бутт, и денош ду уьш, хьажой хьаж-цӀа а бахана, цара хьаж дан доьхкуш долу денош ду уьш, Зулхьиджа олу цунах Ӏарбий маттахь оцу баттах. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: хӀокху Зулхьиджа беттан 10 дийналла ахь еш йолу Ӏамал Далла дукха езаш, и еш йолу Ӏамал Далла сийлахь хеташ, цхьаллиг вара цхьа де дац хьуна, аьлла-кх хӀокху шар чохь. ХӀокху хӀинца кхана дуьйна дӀа дӀадолалур долу оцу 10 дийнахь ахь еш йолу Ӏамалелла, Далла ахь еш йолу Ӏамал дукха езаш кхин цхьа а де дац, аьлла-кх хӀокху дийнан шар чохь. Цундела хӀара кханалера денош дуьйна дӀа тӀедаьхкинчу дуьйна дӀа, فأكثروا فيهن, оцу деношкахь аша сов даккхалаш. لا إله إلا الله алар сов даккхалаш, الحمد لله алар сов даккхалаш, الله أكبر алар сов даккхалаш, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къаьсттина и Зулхьиджа бутт тӀебогӀучу хенахь Элчано, Делан салам хуьлда цунна, диъ хӀума билгалдаьккхина вайна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла, Пайхамар гӀиллакхех хилла, Делан салам хуьлда Делан Элчанна: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم تسع ذي الحجة ويوم عاشوراء وثلاثة أيام من كل شهر». ХӀара Зулхьиджа бутт тӀебеанчу хенахь Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, исс денахь марха кхобуш хиллера боху. Кхана дуьйна дӀа исс денахь марха кхобуш хилла цо, кхана гӀурбан Ӏийд ду аллалц долу оцу исс денахь марха кхабар аьлла деана ду Элчан, Делан салам хуьлда цунна, суннатехь. ТӀаккха Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан хьадисехь деана дара, ما كان يصوم النبي صلى الله عليه وسلم, 10 дийнахь марха кхобуш вацара Делан элча бохуш долу оцу хьадисан Ӏеламнаха боху, хьаьж цӀахь ша волчу хенахь, хьаьж ша дихкина долчу хенахь оцу 10 дийнахь марха ца кхабара цо, амма вай хьаьж цӀахь дац, вай цӀахь ду, цӀахь волчунна хӀокху исс дийнахь марха кхабар элчан суннатех ду иза, Дала оцу тӀехь товфикъ лойла вай. ШозлагӀа вай къаьсттина тидам тӀе бахийта хӀун ду хьуна аьлча, оцу иссолгӀачу дийнахь марха кхабар тӀе тидам бахийтар. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, олуш хилла: «صوم يوم عرفة يكفر سنتين ماضية ومستقبلة». Ӏарафат дийнахь, хӀинца вай лелош долу хьесапца 11-гӀа сентябрь нисло иза, оцу 11-гӀа сентябрь и Ӏарафат де массо а хьажой, оцу хьаьж цӀахь Ӏарафат оцу лома тӀе дӀа а гулбелла, я АллахӀ Дела бохуш, уьш Деле боьлхуш долу, Деле кхойкхуш хилла долу и де ду иза, 11-гӀа сентябрь нисло иза хӀокху шарахь, оцу дийнахь вай Ӏарафат де ду иза, мела марха вай кхаьбча, дӀадахана долу шарна, тӀедогӀур долу шарна къиношна АллахӀ Дала гечдийр ду аьлла оцу дийнахь. АллахӀу акбар, мел доккха хӀума ду иза вай ойла йича, ахь Делан дуьхьа цхьана дийнахь марха кхобуш ду, АллахӀ Дала ахь цхьана дийнахь марха кхабар бахьана долуш, шина шарна хьан къинош гечдар мел доккха хӀума ду иза. Дала товфикъ лойла вай. Цу дийнахь цундела сутара хила деза вай, и марха хьала а, охьа а оцу дийнахь марха кхаба деза вай, цул хьалхара долу кхана дуьйна дӀа шен ницкъ кхочу барамехь марханаш кхабар тӀехь сутарло еш хила дезаш ду вай. КхоалгӀа болх, вай кху дийношкахь ларбан безаш болу белхех, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «فأكثروا فيهن من التهليل والتحميد والتكبير», أو كما قال. ХӀокху Ӏарафат де, хӀара Зулхьиджа денош тӀедаьхкинчу хенахь, Дела хьахавар сов даккхалаш аьлла элчано, Делан салам хуьлда цунна. Дела хьахавар сов даккхалаш. Ла илаха иллаллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, вай даиманна хьехо везаш ву иза, даиманна вай хьехош ву иза, амма къаьсттина оцу деношкахь кхин чӀогӀа сов довла дезаш ду вай. Къуръан чохь аят ду-кх, Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات. صدق الله العظيم. Дела хьехавелаш, цхьа кӀезиг хила долу, цхьа дагардала денош, цхьа кӀезиг хила долу деношкахь Дела хьехавелаш аьлча, имам Бухарис далийна, Сахьихь бохуш шен жайнахьа, Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, элира аьлла: «واذكروا الله في أيام معدودات». И дагардеш долу оцу кӀезиг хила долу оцу деношкахь бохуш дерг, и Дела хьехаве бохуш долу и денош, и Зулхьиджа беттан 10 де ду уьш, элира боху Ибн Ӏаббас. ТӀаккха оцу Сахьихь, оцу имам Бухарис оцу жайнахь деана ду-кх: «فكان ابن عمر وأبو هريرة رضي الله عنهم», Ибн Ӏумарри Абу ХӀурайрат бохуш, вайн массарна а бовзуш болуш, вайн массарна а дукха безаш хила боху элчан асхьабаш хилла уьш, «كانا يخرجان إلى السوق», базар а воьду и шиъ, «فكانا يكبران: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر», бохуш, Далла такбир деш хилла цаьршимма, «فكان الناس يكبرون بتكبيرهما». ТӀаккха нах а цаьршимма «Аллаху акбар» аьлча, цаьршинна тӀаьххье «Аллаху акбар, Аллаху акбар» бохуш такбир дора боху оцу наха, оцу денош, хьалха деношкахь уьш деза хилар билгалдоккхуш. ХӀунда аьлча базарахь дукха хьолахьа вицвалар нисло, базарахь дукха пуьчаш боттар, харцдерг дийцар нисло дела, дукха хьолахь и вицвалар оцу базарахь хуьлу дела, оцу метте а боьду, «Аллаху акбар» бохуш, Далла хастам беш хилла цара, Далла такбир деш хилла цара, цундела Ӏеламнаха боху, хӀокху деношкахьа вай само еш хила дезаш ду шуна Дела хьехаварций, Далла хастам барций, Далла дика болх барций. ДиъолгӀа гӀуллакх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху Зулхьиджа 10 дийнахьа билгалдаьккхина хила долу хӀуманех, элчано боху, Делан салам хуьлда цунна: «من كان له ذبح يذبحه، فإذا أهل هلال ذي الحجة فلا يأخذن من شعره ولا من أظفاره شيئا حتى يضحي». Элчано, Делан салам хуьлда цунна, аьлла, хӀара Зулхьиджа денош тӀе а даьхкина, ша гӀурба дуьйр дара аьлла, нийят долуш хила волу стаг. ГӀурба дуьйр дара, шен кечдина гӀурба а долуш, и гӀурба де лууш волчо, «فلا يأخذن», цо шен чо маӀар ма хадабойла аьлла деана ду элчан хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏеламнаха муха боху оцу хьадис маьӀнехь, чо маӀар ма хадайойла аша аьлла, чӀогӀа чӀагӀдеш деана хилча, Ӏеламнаха ши дош ду оцу меттехь. Цхьаболу Ӏеламнаха, нагахь санна хьо гӀурба де лууш валахьа, чо маӀар ма хадабойлахь аьлла, делахь имам ШафиӀичо, вай мазхабехь, вай мазхаб да ву иза, цо, нагахь санна хьо гӀурба де лууш валахьа, гӀоле дерг чо маӀар ца хадабар ду хьуна. Делахь ахь хадийча хьуна къа хир долуш хӀума дац иза, хьо къело ца лоцуш хӀума дац иза. Делахь а нагахь санна хьо гӀурба дуьйр ма дара аьлла нийят долуш валахьа, хьайн ницкъ кхачахь, чо, маӀар ца хадабар, хӀунда аьлча оцу хьаьж цӀахь болчара ихьрам дихкина берш бу, чо, маӀар ца хадош, «Лаббайк, Аллахумма лаббайк» бохуш Ӏамал еш бу уьш, царах тарвалар ду цигахь, хьо Ӏибадат деш хилар билгалдаккхар ду иза, тӀаккха хӀара деза денош хилар билгалдаккхар долу дела, тарлахь ца хадаяр, амма хадийча хьо къело ца лоцуш хӀума дац иза. Цундела Ӏеламнаха боху, и кханалера 10 де-буьйса дӀадоладалале, тахана хьайн чо, маӀар, хӀума хадийна кечвала везаш ву оцу деношна. И белхаш леладан Дала тавфикъ лойла вайна. ХӀокху деношкахь мелла а сема хила дезаш ду вай, Ӏамал еш хила дезаш ду вай, дика белхехь совдовла гӀерташ хила дезаш ду вай. ХӀунда аьлча Пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀокху дийнан шар чохь, хӀокху 10 дийнал деза денахь вай Ӏамал йийр ма яц аьлла-кх. Ӏеламнаха боху, деношлахь, денош, буьйсанаш ю-кх вай, 10 буьйса вай хьакъастийча, уггар еза 10 буьйса муьлхарг ю те аьлча, цхьа а шеко йоцуш, мархий беттан тӀаьххьалера 10 буьйса уггар еза буьйсанаш ю. 10 де дезнаг муьлхарг ду те аьлча, Ӏеламнаха боху, хӀара Зулхьиджа 10 де уггар Далла гергахь деза ду шуна уьш боху. Цундела Ӏеламнаха, дикачу наха, само еш наха дукха чӀогӀа леррина лардеш хилла хӀара денош. Тхо доьшучу меттехь вара хьафиз волуш, чӀогӀа дика стаг вара иза, Афганистанера воккха Ӏеламстаг, докторский иштта къахьоьгуш стаг вара иза, леррина тхуна тӀе а вогӀий, алара цо хӀара денош дӀадолалучу хенахь: «لا تكونوا من الغافلين», варийлаш, гӀопал хиллачарах ма хилалаш, чӀогӀа деза денош ду шуна тӀедогӀуш дерш. Варийлаш, дицделлачарах ма хилалаш, Ӏамал елаш, Далла герга дахарехь сутара хилалаш, олий, хьехам бора цо тхуна. Цундела Ӏеламнаха, вайн бусалба дино бохуш ду-кх, АллахӀ Дала хӀара динна, хӀара дуьне шена везачунна а луш ду Дала, ца везачунна а дӀалуш ду Дала. Дуьне Дала шена везачунна а, ца везачунна а дӀалуш ду, амма дин лардар, дин леладар шена дукха везачунна а бен луш дац шуна Дала. Цундела нагахь санна Дела везаш вуй те со, Далла со везий те хьайна нагахь санна хаа лаахь, хӀокху деношкахь Ӏамал ас муха йо те? Нагахь санна Дала хьуна тавфикъ деллехь хӀокху деношкахь ша хьехаво, хаалахь, хьуна Дела везаш ву хьуна, Далла хьо везаш ву хьуна. Нагахь санна кхидолу денош санна ахь дӀадохуьйтуш делахь, тӀаккха мелла а самавала везаш хьал ду шуна. Цундела Дела хьехаварехь совдовла деза вай, дика болх барехь совдовла деза вай. ХӀораммо шена Дала деллачу кепара Дела хьехавар, Къуръан тӀехь къахьоьгуш волчо Къуръан дешарций, сагӀанехь аьтто болчо сагӀа даккхарций, дика белхехь совдовла деза вай. Шегахь ледарлонаш йолуш стаг валахь, маларх кхеташ валахь, Делан дуьхьа, хӀокху денахь ца дитина аса маца дуьтур дара иза аьлла дита деза цо. Сигайка узуш стаг валахь, хӀокху дене хьежош хилла-кх со Дала, Дела шен дуьхьа йити-кх аса хӀара сигайка аьлла, вочу хӀуманах дӀа а къаьстина, вочу хӀуманах вуха а ваьлла, дика болх бан безаш вай къахьега дезаш денош догӀуш Дала тавфикъ лойла вайна. Ша берриге хьажой хьаж цӀа боьдуш долу денош догӀуш, веза-сийлахь лекхина волчу Дала оцу хьаж цӀа воьдуш волчун, цига ваханчун Дала некъ табойла, Дала могуш-маьрша уьш бух берзабойла, АллахӀ Дала церан доӀийна жоп делла, массо а къиной маднех уьш цӀанбина, шайна, вайна, вай къомана беркате болуш бух берзабойла уьш. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала, хьаж цӀа гӀур ма вара со бохуш, хьаж цӀа ваха а лууш, аьтто боцуш волчунна, циге вахана санна, Ӏамале дуккха а Дала некъаш дӀабиллина-кх вайна. ХӀокху деношкахь сема хир ду вай, Дала мукъалахь, Ӏамал йийр ю вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.